Kuletihamba phambili titsi somabhizinisi wakaHlatsi wakaNdwandwa Sibongo ushonile emva kokuba ageze kanye eh, emva kweminyaka lemashumi lasitfupha angagezi. Ngekusho kwembiko, Ndwandwa lo kwathi nakaneminyaka lengemashumi 34, 34 years, wahamba wayowetfwala, wetfwala ngensila ngoba afuna kuba nemali. Kuthiwa-ke kusukela ngalelo langa lelo wahlala akade ingcisinga-ke angagezi, angakhumuli, angantjintji ngisho nekwekwembatsa. Wahlala naleyo nsila wantfontsa, walala tikhokho emtimbeni nasebusweni, tikhokho tensila. Kuthiwa le bekahamba khona bekalandzelwa liphunga, alandzelwa natimphungane ngoba bekanuka kwendlula siphongo, enuka kwendlula ihontshi. Kuthiwa-ke ke lo somabhizinisi lona ushonile, washiya emabibi nemadzedze emali. Kulandzela kutsi emalangeni lamatsatfu lendlulile sekaneminyaka lengemashumi lamane engathi emashumi layimfica nakune 94 years ageze for the first time kusukela aba na 34 years. Kuthiwa ke ke akwatiwa lokho ukuthi yini lena lebese iyambulala ngoba uvele washayeka phasi kwakhwasha sambulwane wafa. Wafa emva kokuba agezile. Kuthiwa akakathathe ema-awa lamathathu agezile, nguye loyo afa ashiye emabibi emadzedze emali. Um sitawubuya nato setigcwele ukuthi ngoba kusentiwa luphenyo ukuthi ushona njani. Kwamanje inkosi ibusise, amen.